Noj qab nyob zoo rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus, tam sim no ces peb yuav mus tsev lawm ces ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus, hnub no ces wb los mus tsev lawm na. Peb yuav rov qab los mus tsev, tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus peb mus ntawm kwv tub hluas Yaj tsev mus lawm. Tej zaum peb tseem mus ib chim thiab thiaj txog na. Es nej ho nyob zoo na, yuav peb coj peb mus na, kuv coj peb mus ntsib kwv na. Ces kwv na, nyob na kwv na. Tij laug yuav mus tsev ces ua li os. Ua li os me kwv, yuav ua tsi ces peb mam rov tuaj na, ces nyob zoo koj kwv na. Nyob zoo na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib na. Tam sim no ces peb sawv kev ntawm kwv hlob nkawd tsev los mus tsev na. Ces peb noj su tag ces yuav pib los mus tsev na. Tam sim no ces nws twb yog saib na, tam sim no ces peb yuav rov qab mus tsev, peb los ntawm tsev mus tsev ces tsoom phooj ywg nej ho soj qab saib peb mus tsev seb peb mus txog qhov twg, rau qhov twg na, peb yuav mus txog tsev na, ib saib txhua leej txhua tus, mus txog tsev kuv thaij rau nej saib na. Nyob zoo na, ces yuav coj mus ntsib rau tus niam tij hlau thiab tus kwv hlau thiab tus ntxawm hlau. Ces peb yuav rov qab mus tsev lawm na. Tam no ces sib xa tag yuav mus tsev. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ev nra zom zaws li no. Nyob zoo kwv hlau. Tam no ces yuav los mus tsev lawm na. Kwv hlau nyob zoo os. Nyob zoo. Tam no ces peb yuav mus tsev ces lawv sib xa zom zaws na. Nej mus nej txhob tu tu siab, peb mus tas ces tej hauv tu tu siab thiab tej no tsis nco nco kuv ces kuv niam tej no nyob, koj nyob pab tij laug ua lub tsev kom zoo me ntsis na, yog tias tsis zoo no lwm zaus kuv tuaj kuv mam ua kom zoo me ntsis na. Nej tso siab kiag, peb mus tas ces tib leeg ces tij vam hab tib tug ces ob tug tsis tau ces kuv lam muab tso ces no thiab. Peb yuav tag tus twg na, tu siab tshaj plaws. Zoo siab ib pliag no tsis txawm twb tso tu siab thiab. Tij na, txhob tu siab na tij na. Peb los nyob nyob mas yuav mus tsev mas kwv hlau tu siab tshaj plaws rau peb. Cov lawv saib tsis taus yus los yus yeej rau siab khwv noj khwv haus ntau yus tus kheej na. Kuv mam rov qab tuaj saib koj na tij na. Koj nrog lawv mus tsev txog, koj nrog lawv mus tsev mus txog nrad ces. Ces kwv hlau na, niam ntxawm neb nyob los saib neb ib zaug li no los ntshe mus lawm ces neb nyuaj nyuaj siab twb pab tsis tau neb ua dab tsi. Niam ntxawm neb nyob no ces ua dab tsi los ho maj mam ua, tuaj saib peb cov tij thiab na. Tsis hais li, neb mus mus zoo nej, mus no ces ho kav tsij ua neb thiab ho kom tias thaum twg kuv no siab ces tuaj tsham kuv thiab no thiab. Li os, ces zoo kawg li na. Foom kom neb, tij muag neb, ces neb deb ces kom neb mus zoo xwb na. Kom neb mus txog tsev ho zoo li na. Kav tsij ua li kom tias ho rov qab tuaj tsham kuv thiab na. Thov nej sawv daws txawj nov qab pub tus me kwv txog ntawm no thiab na. Zoo tshaj plaws li na. Nyob zoo na, tsoom phooj ywg na, zaum no ces peb lub tsheb yuav los mus tsev na. Tab sis mas qhov no nws me aiv tag zog li no ces lawv los nyuaj zog na. Zoo na, cov nce tsheb nce laib lawm na. Mus tsev lawm lauj tsoom phooj ywg. Tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na, xws li tam sim no ces peb tab tom thawb tsheb peb mus na, nej saib na. Tsis muab tus pas thaij ces mus kev li no ces tej zaum co rau nej na. Peb pab no pab thawb tsheb na. Phooj ywg saib txhua leej txhua tus. Txoj kev no ces phem tshaj plaws kawg nkaus li na, xws li qhov nej pom na. Ho tab sis peb laub tsheb qees pem los li na. Tsoom saib txhua leej txhua tus, ntawm no txog qhov ntawm kwv laug nkawd qaum tsev na. Saib na, lub tsheb qees qees ces lub tsheb tshiab tshiab tej no tuaj tej no yog ti nqug xwb na. Tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Ib tsoom phooj ywg saib na, tam sim no ces peb ho yuav nce tsheb mus lawm ces tsis khoom nrog nej tham lawm na. Ces sib ntsib dua tsoom phooj ywg saib dua txhua leej txhua tus, mus txog qhov twg kuv mam thaij rau peb saib ntxiv na.